Asking someone how they are feeling. How are you? Kei te pēhea koe? E pēwhea ana koe? Pēhea ana koe? How are you two? Kei te pēhea kōrua? E pēwhea ana kōrua? Pēhea ana kōrua? How are you all? Kei te pēhea koutou? E pēwhea ana koutou? Pēhea ana koutou? Your response on how you're feeling. I feel good. Kei te pai ahau. E pai ana ahau. E pai ana ahau. We both feel good. Kei te tino pai māua. E tino pai ana māua. We all feel just fine. Kei te tino pai mātou. E tino pai ana mātou.